Mbiri ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Iyi ndi mbiri ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, yemwe adali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, kuyambira mchaka cha 2020. Iwo adalisiya ku Chikangawa, mboma la Mzimba, pa 10 Juni 2024, pamodzi ndi anthu ena asanu ndi atatu. Malemu Dr. Chilima adakhalaponso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wopuma, a Professor Arthur Peter Mutharika, kuyambira mchaka cha 2014 mpaka mchaka cha 2019. Pomwe ankakhala Vice President kwa nthawi yoyamba mchaka cha 2014, iwo adali ndi zaka zakubadwa za 41. Izi zinali zonyaditsa komanso zodabwitsa. Kupatula kugwira ntchito ya Vice President, iwo munyengo imeneyi adakhalapo nduna yoyang'anira ngozi zodza mwadzidzidzi, mkulu yoyang'anira kasinthidwe kakagwiridwe ka ntchito mboma, mu Chingerezi reforms, ndi nduna ya mapulani azachuma aboma. Mbiri ya moyo wawo. Malemu Dr. Chilima adabadwa pa 12 February 1973 mu mzinda wa Blantyre. Iwo adali impi ya Angoni ndipo ndi amudzi wa Mbiri Mtengerenji, group bwedeza tiye champiti mboma la Nchewu. Iwo adasiya mkazi Madam Mary Chilima komanso ana awiri, Sean ndi Elizabeth Chilima. Malemu Dr. Saulos Chilima adali Mkristo odalirika wa mpingo wa Katolika, ndipo iwo adabatizidwa pa 2 September 1977 ku Nsipe Parish, ndipo adalandira ulimbitso mu chaka cha 1983. Ukwati wawo adamangitsa pa 29 September 2007 ku Limbe Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Maphunziro awo. Dr. Saulos Chilima adachita maphunziro awo oyamba primary ku HHI komanso ku Dalap mu mzinda wa Blantyre, ndipo adachita maphunziro awo a secondary school ku Mtendere Secondary School ku Dedza. Mchaka cha 1990 iwo adayamba maphunziro awo au kachenjere ku Chancellor College ku Zomba, komwe adatsiriza mchaka cha 1994. Iwo adachoka ndi degree ya Social Sciences yolunjika kwambiri pa za economics. Adagwira ntchito zaka zingapo, adabwereranso ku university yomweyi, ndipo mchaka cha 2005 adachokako ndi master's degree ya economics. Alikale Vice President, iwo adalimbikirabe maphunziro awo, moti mchaka cha 2015 adapeza maphunziro osonyeza kuti ndi mzwanya pa maphunziro awo kachenjede, pomwe adapeza maphunziro awo dotolo kuchokera ku University of Bolton ku Mangalande. Moyo wa ntchito. Iwo asadakhale Vice President kuyambira mchaka cha 2014 adagwira ntchito ku kampani zingapo, kuphatikizapo Leasing and Finance Company, Unilever Malawi, Coca-Cola Malawi, komanso ku Airtel Malawi. Ulendo wawo wa ntchito za makampani unafika pa chinde pamene Dr. Chilima adakhala Malawi woyamba kutsogolera kampani ya lamya ya Airtel Malawi, kumene iwo adagwira ntchito molimbika ndi mwaukadaulo kuti kampani ichite bwino kwambiri kufikira pomwe ankachoka mchaka cha 2014. Ntchito zawo ngati Vice President wa dziko la Malawi. Monga tonse tikudziwa kuti ngati Vice President, Dr. Chilima ntchito yawo idali kuthandiza komanso kutumidwa ndi mtsogoleri wa dziko wa nthawi imeneyo pa ntchito zosiyanasiyana. Koma ntchito yomwe iwo adayigwira kwambiri maboma onse awiri idali ija yotsogolera kulondoloza kasinthidwe kamagwiridwe a ntchito mboma kapena kuti ma reforms. Zina mwa zomwe iwo adagwira kapena kutsogolera ndi izi: kukwaniritsa kuchepetsa nambala ya ma PS maunduna kufika pa 26, pofuna kuonetsetsa kuti unduna umodzi usamakhale ndi ma PS ambirimbiri. Izi adazikwaniritsa poonetsetsa
kuti ena akhale ma chief directors, motero PS akapuma pa ntchito, chief director amatenga udindowu mwa ndondomeko yabwino. Kuyambitsa ndondomeko yoti maunduna ambiri ayambitse ntchito zosintha kagwiridwe ka ntchito potsatana ndondomeko za makono kuti zipindulire Amalawi. Izi zinabala zipatso monga izi: anthu amatha kupangitsa komanso kutenga mapasipoti kuchokera ku Mangochi ndi Mzuzu kwa nthawi yoyamba. Ku road traffic mizere ndi madobadoba zidatha kamba kuti network imagwira bwino ntchito ndipo zonse zimayenda mwa njira ya makono mopanda chinyengo. Kulimbikitsa mabungwe oona za madzi a waterboard kukhazikitsa mamita a prepaid ngati njira imodzi yogonjetsera mchitidwe wa nthambi zina za boma kuvuta kulipira madzi. Ntchito yoti mukhale ziphaso mdziko muno itachedwa kwa zaka zambiri, Dr. Chilima adatsogolera ntchitoyi mpaka izi zidatheka mchaka cha 2016 kuti ku Malawi kukhale ziphaso zaunzika. Kusintha Malawi Institute of Management kukhala Malawi School of Government potsatira ulendo omwe iwo ndi ma commissioners adali nawo ku Singapore kukatengera mzeru zimenezi. Kutsogolera kuyambitsa kwa Teachers Council of Malawi mchaka cha 2021 ngati njira imodzi yobwezeretsa ulemu ku ntchito ya uphunzitsi komanso kuti bungweli liziyang'anira ntchitoyi. Izi ndi zina chabe mwa zomwe Dr. Chilima adayambitsa kapena kuti kutsogolera. Koma pa zonsezi titha kunena kuti reformu yayikulu yomwe Achilima adabweretsa ndi uthenga oti tiyeni tiyambe kaganizidwe katsopano ngati Amalawi, mindset change. Tiyeni tikonde dziko lathu osaopa, osatopa, osafoka. Mzimu wa Dr. Saulos Claus Chilima ndi omwe adataya nawo miyoyo pa ngozi ya ndege. Iwuse mutendere osatha. Amen. Tasonkhana pano chifukwa cha munthu mmodzi, munthu amene ali odziwika kwambiri kwa ife tonse amene tili pano, komanso odziwika kwa anthu ambirimbiri chifukwa cha mbiri yake. Munthu amene ankakondedwa ndi anthu ambiri komanso onyozedwa ndi ena. Munthu amene zonena zake zidagawa ndithu anthu, koma kwa wena kubweretsa chiyembekezo, kwa wena kubweretsa chiopsezo. Munthu amene anali wachifundo kwambiri. Ameneyutu ndiye Yesu Khristu wa ku Nazareti, amene akutiyitana tonsefe kuti titsanzire chitsonse chake chokonda Mulungu pa zonse, chopereka moyo wake ngati utumiki kwa anthu ena kuti atonthezedwe ndi nkhope ya Mulungu. Moyo wa munthu aliyense umadutsa nyengo zitatu: poyamba kubadwa, kenaka kukula, kenaka kukalamba. Kudabwitsa kwa Mulungu ndi uku kwakuti ena sakwaniritsa kukhala nyengo zonsezi ayi. Ena amangokhala nyengo imodzi, ndiye kuti kubadwa kenaka kumwalira ali ana. Ndipo ife tikaona zimenezi timaona kuti ndi tsoka. Ena amakhala nyengo zonsezi ndipo ife timati amenewa ngodala. Ena amatha kukhala nyengo ziwiri zokha, kubadwa ndi kukula, koma osakalamba, koma amatha kuonetsa ntchito zazikulu zimene ena zingathe kuwatengera nyengo zonse zitatu kuti azionetse ntchito zazikulu zimenezo. Ena amatha kukhala nyengo zonse zitatu koma osakwaniritsa ntchito zimene munthu wina angathe kukwaniritsa kungokhala mu nyengo ziwiri chabe. Choncho moyo wa munthu ndi wodabwitsa, kudabwitsa kumene Mulungu amadziwika nako pakati pa ife anthu. Yesu Khristu mpulumutsi yemwe adangokhala nyengo ziwiri zokha basi nakwaniritsa ntchito yake yopulumutsa anthu, ntchito yotamandika yokokera anthu ochimwa kwa Mulungu.
choncho akubanja apempha misa ino ndi zolinga zitatu. Ndipo cholinga choyamba akufuna kuti tiwathandize kupemphera kuti Mulungu awalandire mzimu wa m'bale wawo Dr. Saulos Chilima, kuti ngati Mulungu yosanawulandirebe awulandire. Ife Akhristu tili ndi chikhulupiriro chakuti imfa ndi imodzi mwa nyengo. Choncho kutanthauza kuti tsono munthu sakhala ndi nyengo zitatu zokha koma zinayi. Imfa ndi nyengo ya munthu. Choncho akubanja akuzindikira ndithu kuti imfayi ndi nyengo chabe, nyengo imene ali pamaso pa Mulungu kudziwika ndi ntchito zake. Imfa ndi nyengo imene ntchito zonse za munthu zimayenera kunchitira umboni, zimachitira umboninso chikhulupiriro chimene munthu ali nacho pamaso pa Mulungu. Imfa ndi nyengo imene munthu aliyense amasowa zaulere zambiri kuti aone Mulungu, aone moyo wosatha, pozindikira kuti ntchito za munthu pazokha sizingathe kumpulumutsa kopanda chaulere cha Mulungu. Chifukwa chake tili pano kuti tipempherere mzimu wa Dr. Saulos Chilima kuti Mulungu awulandire. Tikupempherera kuti ntchito zake zabwino ziphatikizane ndi chifundo cha Mulungu, kuti pakutero Mulungu amupatse moyo wosatha. Choncho mawu oyamba aja ndi akulu kwambiri amene akutilimbitsa mtima kuti pa tsiku lomaliza likadzabwera anthu anzeru adzawala ngati nyenyezi. Mawuwa akupitiriza kufotokozedwa motere kuti kodi munthu wanzeru ndi ndani? Munthu wanzeru ndi amene amatsogolera anthu ku njira ya chilungamo, amene amalankhulira anthu ovutika, amene amathandiza anthu ena kuti asataye mtima. Choncho mawu amene wakutilimbikitsa mtima poona ntchito zabwino zimene Dr. Saulos Chilima adazionetsa pakati pa anthu, pakati pa zopingapinga adayesetsa kuonetsabe ntchito yotere. Tikupitirizanso kulimbitsidwa mtima ndi mawu a Paulo oyera mu kalata yake kwa Aroma. Ife amene timadzitchula kuti tili moyofe, chifukwa ife tikungodzitchula kuti tili moyo wathu ukhale mwa Khristu. Choncho kuti tikadzafa moyo wathu udzapitirirabe kukhala mwa Khristu. Tikhale moyo tili mwa Khristu, tikadzafa tidzakhalanso mwa Khristu. Koma pokhapokhapo tidzichita kufuna kwa Mulungu. Choncho Dr. Saulos moyo wake unali mwa Khristu monga mmene adalili pansi pano ndi ife amaonetsa kuti munthuyo ali mwa Khristu. Koma chifukwa cha chikhulupiriro chake mwa Yesu Khristu yemweyo, ngakhale apa tikumutchula kuti adatisiya, komabe moyo wake uli mwa Khristu. Pa moyo kapena pa imfa timayenera kukhala mwa Khristu. Cholinga chachiwiri tikufuna kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo wa Dr. Saulos Chilima. Chifukwa choti adagwiritsitsa Yesu Khristu mmoyo wake, Dr. Saulos Chilima watisiyira zitsanzo. Chitsanzo makamaka chosachita mantha pa chikhulupiriro chake kapena manyazi kuonetsa kuti ndi munthu okhulupirira Mulungu. Komabe kuti timvetse bwino Dr. Saulos Chilima, tiyeni tione moyo wa mpulumutsi wake Yesu Khristu amene ankakhulupirira kwambiri. Iyeyo ankangotsata chitsanzo cha mpulumutsi wake. Choncho Saulos adadziwika kwambiri pakati pa anthu chifukwa cha ntchito zake monga mpulumutsi wake yemwe, zolankhula zake ndi mbiri yake monga mpulumutsi wake adakondwera ndi anthu ambiri. Komanso mbalimu onyozekanso kumanyozekanso ndi ena monga mpulumutsi wake adaziona. Masomphenya ake adagawa anthu chifukwa kwa anthu ambiri adabweretsa chiyembekezo, koma kwa enabe chiopsezo monga mpulumutsi wake adazionera. Anadziwika kwambiri ndi chifundo chake pakati pa anthu. Mpulumutsi wathu Yesu Khristu nayenso amaonesa chifundo chambiri kwa anthu amene analovutika. Choncho moyo umenewu adawuvomera, moyo umene mpulumutsi wake adakhala nawo pansi pano.
ndipo izi adakwaniritsa chifukwa choti amatsata malamulo a mpulumutsi wake. Tsono tikhozomani kuti tsono chidamutsalira njiyani kuti atsate mpulumutsi wake kwathunthu. Tiyeni tione muthenga wabwino. Muthenga wabwino wa Luka, Yesu Khristu adaona kuti zinthu nzambiri koma ntchito watuma ngoperewera. Anthu ngambiri oti amve mthenga wabwino kuti asinthe moyo wawo, asinthe makhalidwe oyipa, asinthe kaganizidwe kawo kamene kamawapatsa ukapolo moyo wawo. Choncho iye adatuma anthu 72 kuti akalalike mthenga wake. Ndi chikhulupiriro chake Dr. Saulos Chilima adachionetsa kuti iyeyo ndi mmodzi mwa anthu 72 aja. Adaona kuti moyo wake unali pa ulendo pamodzi ndi anthu 72. Chifukwa choti akaona kuti zinthu sizili bwino m'malo mwake, amayesetsa kuchitapo kanthu potsata chitsanzo cha mbuye wake Yesu Khristu. Choncho chifukwa tikufuna tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso imeneyi. Akaona kuti zinthu sizili bwino, amayesetsa ndithu kaya ndi mawu chabe, amayesetsa kuti aoneke kuti wachita kanthu monga anthu 72 aja. Ngati cholinga chachitatu chimene chatibweretsa pano, akubanja apempha misa ino kuti tisinkhesinkhe nawo limodzi. Zazikulu zimene Mulungu akulankhulana nawo komanso akulankhulana nafe kudzera mu imfa ya Dr. Saulos Chilima. Imfa ya Khristu imakhala ngati tsamba lakugwa pansi kuti lisanduke manyowa a Khristu ena, kuti makamaka poona zitsanzo zimene munthu uja watisiyira. Imfa ya Khristu amene moyo wake amayesetsa kukondweretsa Mulungu imakhala ngati mbewu imene yagwa pansi. Choncho mbewu ikagwa pansi timayembekeza kuti zomera chisakhale chimodzi, kukhale zomera zambiri. Choncho imfa ya m'bale wathu Dr. Saulos Chilima ikutisiyira zitsanzo, ikukhala mbewu pakati pathu kuti nafenso titengere zitsanzo zake zabwino zoti titumikire nazo Mulungu pakati pa anzathu. Monga tikutero kuti tionenso ngati munda umene tikusowa kuti tiukolole. Kodi kuchokera ku moyo wa Dr. Saulos Chilima tikolola zotani ife pa moyo wathu wa Chikhristu? Mawu amenewa amene tawatchula aja a Yesu Khristu kutuma anthu 72 atilimbitse mtima kwambiri chifukwa choti m'bale wathu analinso limodzi nawo. Ndipo pochita zimenezo amaonetsa kuti akukonzekera kufa kwake. Anthu 72 aja amene adatumizidwa kukalalika mthenga wa Ambuye adapatsidwa lamulo loti kumene akupita koma kumene sa uthenga wawo sulandiridwa asase fumbi kumapazi kwawo kenaka achoke. Tsono ifeyo ngati tilephere kuphunzirapo kanthu kuchokera ku moyo wake mmene adakhalira pano, ndiye kuti imfayi ikhala ngati Saulos akusasa fumbi kuti kwanga ndapanga. Koma ifeyo tikatengera zitsanzo zabwino zimene watisiyira pa Chikhristu chathu, ndiye kuti imfayi ikhala ngati manyowa pa moyo wa chitsanzo, manyowa pa moyo otumikira anzathu ndi zimene tili nazo. Ndithu tiyenera kuti tikololeke nakake pa moyo wa Saulos, makamaka ntchito zake zabwino zimene amachita pakati pathu. Ndipo poyamba tidzifunsefunso, kodi ife pakati pathu tikaona kuti zinthu sizili m'malo mwake, kodi timatani? When things look upside down, what is our reaction? Iye amaonapo kuyitanidwa pa utumiki wake. Akangoona kuti pena pake zinthu sizili m'malo mwake, amaona utumiki wake. Monga tonse timadziwira, anali mtsogoleri pa chibadwa basi, natural leader. Ndipo adadziwa, ndipo mphatso imeneyi amagawana nawo anthu amene amawalankhulira. Iyenso tikamuonetsetsa sikuti mphatso imeneyi amayipangitsa kuti mbweretsere ulemu, ayi, koma kutumikira anthu ena. Amayesetsa kuti chilichonse chimene achite chikhale ndi fungo ndithu, chinthu choloseka, a man of standards. He was paying attention to detail pa zimene akuchita, kuti mwina anthu ena ambiri ziwafikire zabwino pa zimene akuchita. Amapereka nthawi yake,
pakamwa pake, mphatso zake kwa anthu kuti moyo wawo usinthe. Pofuna kunena za moyo wake wa Chikhristu, mawu achizungu awiri akhoza kutithandiza kuti tikhoza kunena kuti sikuti anali Khristu chabe, koma anali staunch Christian. Osangoti kungokhala Khristu chabe, anali devout Christian ndithu. Kodi ifeyo pa Chikhristu chathu nchotani? Timenera kuti tiposere kungokhala Khristu, koma tikhale ndithu staunch. Samachita manyazi ndi Chikhristu chake. Iyeyu adagwiritsitsa mawu aja Yesu Khristu amene adanena kuti zinthu nzambiri koma ntchito ngoperewera. Adayesetsa kutsata lamulo la Ambuye Yesu lakuti pitani kalalikeni uthenga wabwino. Akutituma ndi mphatso zathu. Tikaonetse kuti Yesu Khristu alipo, uthenga wa Mulungu wafika pakati pathu. Lamulo limeneli lolalika uthenga wabwino, Dr. Saulos amalitsata kuyambira mu mtima mwake, kuyambira nyumba mwake. Mapemphero ake amayambira nyumba mwake, kubanja kwake, pakati pa abale ake, kenaka nkumafikira kwa ife tonse. Choncho funso ndi limeneli kuti tidzidziwe kuti kodi ifeyo Chikhristu chathu ndife anthu amene tili staunch. Kodi zinthu zikakhala kuti sizili m'malo mwake pakati pathu timatani? Mpingo kuti kumbutsa kuti aliyense obatizidwa ndi missionary, ndife missionary anthawi yathu ino. Timenera kuti tisachite mantha ndi chikhulupiriro chathu, kuchitapo kanthu ngati zinthu sizili bwino m'malo mwake kuti zikhalenso m'malo mwake. Sitingathe kupanga zonse kuti zikhale m'malo mwake, koma mmene tingathere titero, chifukwa Yesu Khristu adatilamula ndithu kuti ufumu wa Mulungu wafika, tionetse kuti wafikadi. Tifikire pafupi ndi anthu otaya mtima kuti aone nkhope ya Mulungu. Amishonari akamachita ntchito zokhudza moyo ya anthu, amachita zokomera anthu onse, samasankhula. Choncho kuti ife ndi mphatso zathu tisamasankhule. Aliyense adziwe ndithu kuti ufumu wa Mulungu uli pakati pathu. Tikuphunziranso moyo mwa Dr. Saulos, moyo osanyada, moyo osadzikonda ayi. Zochepa zimene tili nazo, anthu enanso ziwafikire. Tikuphunzira moyo okhudzidwa ndi moyo wa anzathu. Pakati pathu pano tikamayenda timaona ndithu anthu osiyana-siyana amene amavutikira kuti timakhudzidwa bwanji. Khalidwe limeneli ndi limene tingathe kuliphunzira, ndipo khalidwe limeneli pamaso pa Mulungu ndi limene lidzatilankhulire ife kuti tinali staunch Christians. Khalidwe loona maphunziro athu ngati utumiki. Khalidwe loona ofesi yathu kapena ntchito yathu ngati utumiki. Chifukwa cha chikhulupiriro chathu, Mulungu akutiphunzitsa kuti imfa ndi chikondi chake, imfa ndi chikondi cha Mulungu, koma ndi chovuta kuchimvetsa ndithu. Chifukwa pamene timasunga kuti zoonadi Dr. Saulos Chilima adapita, koma ati ndi chikondi cha Mulungu, ndi chovuta kuchimvetsa. Koma ndithu imfa imene tionebe kuti ndi chikondi cha Mulungu chimene adamukonda nacho Saulos, komanso chimene watikonda nacho ife. Koma chikondi chimenechi kuti chioneke, chikusowa kukhala ndi pakamwa kuti chidzilankhula chikondi chimenechi. Tsono ifeyo ndife pakamwa pa chikondi cha Mulungu. Kodi pakamwa pathu pamatuluka zotani, kapena zimene zikutuluka zimadanitsa, kapena zimayanjanitsa, zimamasula anthu? Chifukwa pakamwa pathu ndi pa chikondi cha Mulungu. Chikondi chimenechi chilibe manja ake ndi ifeyo. Tikuchitapo chiyani kuonetsa chikondi cha Mulungu pakati pa anzathu? Tikukolola moyo wa bale wathu Saulos. Patakakhala kuti mwa njira ina yodabwitsa kuti tiwafunsa Dr. Saulos Chilima kuti kodi pa imfa yanuyi munakakonda kuti palalikidwe zotani? Timadziwa kuti mayiko anzathu umatha kusankha ngakhale osanamwalire kuti pamaliro panga mudzandilalikire inu. Komano titati tawafunsa kuti kodi mukuganiza kuti tilalike zotani? Ndiganiza potengera moyo wawo komanso mmene amaganizira, adakatha kusankha kunena kuti
musalalike za china chilichonse chabwino chimene mukuganiza kuti ine ndinachita pakati panu ayi. Ndikukhulupiriranso kuti adakapitiriza potsata mawu a oyera wina wake timati Catherine wa ku Siena, mawu amene adawalankhula, ndipo ndiganizanso ndi amene akutilankhula pano. Adanena kuti palibe chimene mudachita, palibe chimene mukuchita, palibe chimene mudzachita chimene chingatipatsene chimwemwe koposa kuti mungodziwa kuti nkupereredwa kwanga ndidakonda Mulungu, ndidakonda banja langa, ndidakonda dziko langa, ndidakukondani nonse. Choncho pamisa pano tiyeni tipemphere kuti imfa ya Dr. Saulos Chilima ikhale manyowa ndeyo pakati pathu, zosachita mantha, kuonetsa zitsanzo zabwino pakati pa anthu ena, makamaka kuthandiza kuti anthu ena moyo wawo usinthe, ngati pa Chikhristu kuonetsa ndi kuyika Mulungu patsogolo. Choncho tipemphe kuti chikondi chimenechi chikhale ndi manyowa athu omenetsa chikondi, komanso umodzi, komanso ubale m'mitima mwathu, komanso m'dziko lathu lino la Malawi. Maulini aperekedwa kale mutunole kuti jambo lyankhula ndikuthokoza Mulungu nkosi mkulukulu kukwananisa kuti tsiku la lero tikumane pamene tikuwakumbukira alemu impi Dr. Saulos Claus Chilima. Ine mawu ambiri ndido yankhula koma ndi mavesi awiri awo. Colossians 3 verse 17, imene yakuti, and whatever we do, whether in words or deed, do it all in the name of God, Jesus Christ, giving thanks to the Father through him. Komanso mu 1 Thessalonians 5 kwambira 16 mpaka na 18. To rejoice always, pray continuously, give thanks in all circumstances, for this is what is God's will in Jesus Christ. Ine ndinamakhala ndi nyimbo zimene ndadusamo ndikatita khala pansi kwakumbukira MPBN Right Honorable, ndikumakhala okhuzika, ndikumakhala penosanga, ndikumakhala osokonekera munthu chifukwa kuti ndi ma emotions ambiri amene akumakhala kuyenda pa time imeneyo. Pena ndikhale ndithu monga mkango ngati ngwenyama kulimba mtima, pena ndikhalenso ngati mwana nkukhala osweka mtima nkulira. Komano mu zonse munthu wakhala wamkulu umadziwa kuti iwe ndi amene ukhala olimba mtima ndikukhala chilimbikitso cha aliyense, monganso analinso liwonso MPBN chilimbikitso cha anthu ambiri. Ndikufuna nini chani ine pamopa tiyeni tikhale anthu okondana monga nali MPBN, tikhale anthu opempherera mzimu wawo komanso kupempherera ife tomwenso monga anthu amene ntchito iyi tidakayigwira yoti titukule dziko lathu lino, tikondane komanso titere limodzi kuti tidzafike poyenerapo tsiku lina. Komanso tikamakhala tikhale anthu olimbikitsa umodzi pa mayankhulidwe athu, pa zochita zathu, koma mu zonse timuyike Mulungu patsogolo. MPBN ife mumasekongoni ndipo ndikudziwa kuti Malawi monse tidzasowa, tikuwasowa, ndipo mtima wathu ukulira, koma tikakumbukira mmene analili munthu wake tikukhala tisangalala kuti Mulungu anatipatsa umoyo umenewu wokumana ndi chimanthu cha munthu ameneyo.
ndipo zimwa MPBN ndi anthu onseso naye amene anatisiya ngozi ya ndege pitiri kuusa mtendere zikomo kwambiri Mulungu akhale nanu nonse. Sawino, sedang kata teni, kau lama kolo, Mrs. Sazuze, Mrs. Barrera, Anticola, Mr. John Kamoyo, Mrs. Oscar Tota, Mr. Padambo, apongozi ao, menendi ambassador Kamoto, Mai Arakamoto, Mr. Teddy Bambo, di Mr. O. Bambo. Kristo singko samamba, tiye kumamba, Mose santanda wako, tiye kumamba, Osa besa mutanda, tiye kumamba, Tongande te puto, tiye kumamba, Sinka Kristo ndiwe mulendo, tiye kumamba. Sinka Kristo ndiwe mulendo, tiye kumamba. Zimu wanga kumamba, tiye kumamba. Olele wosego, tiye kumamba. Olosebe kumamba, tiye kumamba. Tiye kumamba. Right Honorable Dr. Michael D. Zikusi, Vice President, Professor Mrs. Aran Kandawire, Academy Minister Gonse Polo, Memina Pepano, Inkos Yamakos Roman 5, Inkos Yamakos Mera 5, Mupila Kata Imoti, Afumachumo, Inkos Yamakos Roman 5, Inkos Yamakos Mera. Yes, Imoti. Academy Minister Gato, Professor Mrs. Aran Kandawire, Honorable Dr. Zimu wanga kumamba, tiye kumamba. Olele wosego, tiye kumamba. Olosebe kumamba, tiye kumamba. Masesemo ako, tiye kumamba. Sinka Kristo ndiwe mulendo, tiye kumamba. Sinka Kristo ndiwe mulendo, tiye kumamba. Dr. Mrs. C. Chirima, Dr. Mrs. B. Chirima, Mr. and Mrs. F.M. Chirima, Mr. Edward and Ray Chirima, Mr. and Mrs. Charles Chirima, Mr. E. Kachigamba, Tomato Mr. G. Chinghandwe. Tanda woza pepuka, tiye kumamba. Omwe wole nawo, tiye kumamba. Omazi wa kusinga, tiye kumamba. Sarumbala
Sika Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Sika Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Kristo zonse za bwino, tiye kumwamba. Zinyoza anto, tiye kumwamba. Serende marepelo, tiye kumwamba. Atate ato, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, Karite somo di Mrs. Kate Korowa, Mrs. Cynthia Sano di Victoria Chilima, Mrs. Henry Songoro Kata 5, Mrs. Vitra Chilima, Dian Chilima, Remote, Emil Chilima, Mrs. Chilana Lila, Remote, Karite somo Mrs. Kate Korowa, Remote, Mrs. Cynthia Sano, Victoria Chilima, Remote, Mrs. Henry Songoro Kata. Makaniso amwino, tiye kumwamba. Mafuno omwe, tiye kumwamba. Abesa maribilo, tiye kumwamba. Adichito somwe, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Joshua Benedetta Barrera, Mrs. Clement Barrera, Mr. Philip Barrera, Mrs. Amanda Barrera, Mrs. Sazuze, Mrs. Ara Sazuze, Elise Sazuze. Budo lake la lelo, tiye kumwamba. Sekasemo wanga, tiye kumwamba. Imayene la moto, tiye kumwamba. Kantawiyo sata, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Mr. Charles Bambo, Miss Agnate Tuana, Miss and Mrs. Brian Namate, Mrs. Beatrice Anso, Mrs. Kara, Mrs. Embo, Mrs. Chidimba. Ukafika kumwamba, tiye kumwamba. Marelesa uto, tiye kumwamba. Izibona kumwamba, tiye kumwamba. Komanda matero, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo ndiwe mulendo.
Kata Ilebe, Mr. Moses Takoma, Mr. Brian Combs, Mr. and Mrs. Susa, Mr. and Mrs. A. Kuremeka, Miriam and Monica Zanda, Mr. and Mrs. Charles Mansi, Mr. and Mrs. Ron Wiga, Mr. Chuka Mare, Dr. Sposa Zungwe, Mr. Bright Teu, Mr. Kumbo Soko. Representative Max Maloya. Tiye kumamba, oleke munyolo. Tiye kumamba, oleke sote. Tiye kumamba, oleke manje. Tiye kumamba, Mr. Brian Combs. Sika Kristo ndiwe mulendo. Tiye kumamba, Sika Kristo ndiwe mulendo. Tiye kumamba, Sika Kristo ndiwe mulendo. Tiye kumamba, Sika Kristo ndiwe mulendo. Tiye Nyimbo number 193. Nyimbo number 193. Komwamba nte kwa bwino kulibeso futa Mungu yemwe aliko wote sangalaso zikolato Mungu ene atatu ompotitsa ona ndipo chimwemwe zikolato Zikolato Bwino lele kwa Mulungu Ndife alento Yesu Maria Tita yanjana Angelo ndipo yera Tita kondwana Zikolato Bwino lele kwa Mulungu
pansi pano timvera mau amu longo komwamba za kumvera sitsi wika ndetu dziko lato labwino lili kwa Mulungu ndife alendo kumwamba ndikwatu dziko lato labwino lili kwa Mulungu ndife alendo